Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. ARSA ye 2017 mazé military gáñthi mazé hámla gorónor zoriya ehón endilla ICJ mazé ziín ki kes ókkol soledde asé, Ruáingga ókkol hári giyé goi, enta aró kessú Ruáingga ókkole kiyólla Bormar torfóttu endilla beca beci ziín ki ukil ókkol asé de asé, ítara riport ókkol zana de, ARSA re bazai de ziín ki riport ókkol soledde asé. Te hás gorí bái, eno nai tuáñrare Ruáingga saidor adde Bormar saidor duní kisimottu hokkán hotá zanaiyum, guñça bekkún hoibolla hon hon moka nai, zoruri zoruri Ruáinggar social mediar bazaror mazé ziín ki Ruáingga ókkol confuse ói de asé, inore añí saf goríbolla saidde, buijjó né? Faille video wa fúniba, beci lamba no gorim. Te ehón osol hotá óilde ki hoilé bái, inol ICJ mazé ziín ki kes ókkol soledde asé, ziín ki Bormar torfóttu ukil ókkol tíyaiyé de asé, ítarar hotá hoiyé age, Ruáinggar torfóttu tíyaiyé de inor hotá fisé hoiyum. Te Bormar torfóttu ziín ki ukil ókkole boyan goijjé de asé, ín ki ukil ókkole ítara nize hoi fare de, yáto ítara nize dikké de, yáto ítara keén de. Ítarare ziín ki Bormar hókumotor torfóttu script ókkol yáto riport ókkol lekí lekíyore zare ziyán diyé, yíanore ítara foriyore fúnaiyé de. Buijjó né? Ukil ókkol ziín ki asé de asé, ítara Bormar hókumotor torfóttu million million tiañ loi baade endilla goríyore tíyaiyé de. En no de ki ítara mone ziyán ziyán hoódde asé, ziyán ziyán inkar gorón asé de asé, ín gorí baade yó ítara basi zaibó, endilla no. Bormar hókumot ziba asé de asé, íba aziya no. Agettú dóra beci deri foijjonto ítara ze honókkan zulum jurum goré de hoódde hoilé ítara inkar gorát táke. Endilla ítarar laf óin ókkol Mog ziín asé, ítara yó ehóno dode endilla inkar ókkol goré, ze honókkan hosúri gorí baade social media mazé aiyóre folana yían endilla no, endilla no, endilla. Añí ehón Mogor ikká no zair, Bormar ikká hoi. Te ítara last niyác foijjonto, buijjó né, Bormar ziín ki ukil ókkol asé, yáto Bormar hókumotor torfóttu, ítara ziín ki Ruáingga koumor uore kotole am goijjé de asé, genocide goijjé de asé, zeto kisimor Ruáingga koumore mani zai zulum goijjé de asé, ítara ín bekkúnore inkar gorát tákibo. Duniyar ziín ki bodda bodda kuth ókkolor mazé ziín ki judge ókkol, insáf goróiya ókkol asé de asé, ítara goru no, buzí faijjó né, ítara fol no, ítarare summa gán eçe insáf goríbolla bóliyore buá gorai diyé de. Buzí faijjó né? Toi ehón hotá aiyé, toi zetará niki Ruáingga saidottu ukil ókkol tíyaiyé de asé eçe, ítara fura etihas bekkún hoiyé, Ruáingga hoóde íba ki de, Ruáingga hoóde íba hondilla de, Ruáingga ókkolor hákikot hondilla accíl, yar age Ruáingga uggúa Bormar citizen accíl, ar Ruáingga koumor uore hoóñte hoóñte zulum soledde, buijjó né, ín bekkún hoi baade ar Bormar mazé ziín ki Ruáingga koumottú right háriye félai de. Te hérik no zair ehón, endilla zibá niki añára tuáñra hoi de así yá, endilla 2017 mazé hoóde ARSA ye hámla goijjé de tolla bóliyore mani ki no hoó, ziín hóraf dhai party ókkol asé, mesal dóro ARSA dóro na, ítarare saf goríbolla bóliyore clearance operation solai de endilla zibá niki hoódde asé. Ehón hotá óilde, Bormar military ye Ruáingga koumore zulum gorí aiyé de, Mog loiyóre, Mog zati loiyóre, mili zuliyóre, ín 2017 no, 2012 mazé social mediar zomana neeli baade añára tuáñra bekkúne hoi fari, bekkúne dekkí. Buijjó né? 2010 ottú dóra dóriyoré ítara social mediare estemal gorí endilla zaga ba zaga mazé endilla Ruáingga koumor loiyóre dóro goríyoré laimmé. Buijjó né, yar ageyó Ruáingga koum ódde refugee boinné de asé, Bormar zulumor zoriya, endilla oinno oinno decór mazé dáil gorí de endilla asé, onoráre añí gotá háli uggúa video mazé detail or sáñte hoilam de asé, ín ar bar dubara hoibolla no sair. Yar bade yó gotá háliyar video tuáñra no fúno de hoddé hoilé añí arekbar hoibolla sair. Ruáingga koum 1978 mazé endilla 2 lakor uore endilla refugee óiyoré dáil gorí de asé dec sáriyoré Bangladecót. Kiyólla gilé de ódde, ín ódde zulum óilde Ruáingga koumor uore. E thaimor mazé mani ki no hoó, social media no accíl, hoi no fare duniyaiye. Buijjó né? Lekin reporting aijjó foijjonto asé, UN ottu adde Bangladecóttu, Bormattú. Yar bade endilla 1991, 92 mazé Ruáingga ókkol gil goi hoi duwa. Buijjó né? E yá yó endilla zendilla niki 2.5 lakottú aró uore uore 3 lak hañsá hañsí gil goi. Zibá niki 1978 mazé hoidde asé, añára eçé hoidé fúinno né, añára tuáñra hoóde 78 refugee mazé hoóde añára Bangladecór mazé folonar boce dún accíl, dosonar boce dún accíl, añára Ruáingga koume beci cúndor goríyoré hoi, hoçé hóc goittó, umra goittó, ki fán goríyoré hoi wa. Endilla ekkán furana bosón eriya Ruáingga koumor. Hoóde 91 refugee, 92 refugee, endilla hoóde asé. Buzí faijjó né? Ein itihas ín bekkún Rohingya koume hoi faro ya. Ín kessú moggani giyé goi de no tó Bangladecor mazé. Buzó né? Mesalor toror uore yar furanagín forai felaileyó, ya 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18 mazé beiya giyé de sótta tiya. Ítara hoi faro tó kiyólla giyé de Bormattú sári ore kiyólla za foijjé de. Buzó né? Ódode yá yó ódode, ziín niki 78 refugee giyé hoó de añára, 91 refugee, 92 refugee hoó de, yá yó Rohingya koumore zulum goijjíl de. Buzó né? Ín aksori Rohingya koume forai fela furana hotá duwa. Buzí faijjó niya? Lekin ín ódode furana itihas, Rohingya koumore zulum goijjíl de, e thaim mazé Rohingyar honó hátiyar dóri no accíl. Yar baade endilla abar 2016-17 mazé endilla hodún gil goi de asé Rohingya koum. Buzó né? Yar baade abar lastottu 2000 mani 16-17 mazé, mani ki no hoó, 60,000, 70,000 hañsé hañsé gil goi. Yar baade endilla 2017 mazé ziín niki ítara clearance operation solai hoiyóre, ARSA re marer hoiyóre ítara endilla beca beci mozlum Rohingya koumor fara ókkol furat diyé de asé. Ítara ziín niki fara ókkol furat diyé de asé, mani ki no hoó, report motafe ICJ mazé ítara boyan goijjé de asé, 390 hañsé hañsé Rohingyar fara furat di felaiyé, Rohingyar maiyafuaindóre rape goijjé, Somala maiyafuaindóre endilla mari, suri mari mari felaiyé, buzó né, gura gura fuaindóre oinor thelor mazé mala diyé. Taráttu mone zeén zeén mone hoó endilla goríyore Rohingya koumor uore zulum goijjé. Agor zodi waki zodi ítarattú zodi ARSA re saf gora foitto de hoilé ítara ARSA re mari faitto de, ARSA re mara foitto de. Ar endilla zodi Bormar hókume zodi hátiyar dóriya fati ókkolore zodi saf gore den hoó de hoilé Bormar mazé endilla Mogottún hátiyar dóriya fati asé. Buzó né? Yar baade Ciyang, Kecang, Bormar endilla dhoilla bodhoilla koumottú ítarattú apna apna fati ókkol asé. Ítara ódode mare de hare, Bormar military re mare de, Bormar military re maijjé de. Bolke Arkanor mazé zole zinta tuáñra só, Moge mari ek mottat, military re dafai Arkanottú. Buzó né? Ítara zodi endilla zodi maitto boli, ítara military re mani ki no hoó, hátiyar dóriyare, ítara ar ki no re military mare, hare mare hátiyar dóriyare maijjé de asé de. Arkanor mazé aijjó foijjonto military hawai hamla ókkol gorédde onora dekór, awam public moijjén hoiyóre Mogor media ye propaganda nelai de social media mazé. Asól hakikot óilde ki, endilla Mog bái ókkolor dhera ókkol asé, adda ókkol ziín asé, éçe éçe zaiyóre military hamla goijjé, éçe aksoriyot moijjé de bekkún Mog bagi ókkol, Mog ókkol, endilla cótkora 1%, 2% endilla awam public ókkol more de, gali ó de, endilla asé de. Toi Mogor media yadde, Mogor oinno oinno Bormar media ye, mani ki no hoó, military loi ducmoni rakíyore awam public hoiyóre duniyar moto highlight gorí de. Lekin Rohingya koumore kotole am goijjé de 2017 mazé hondilla hondilla. Hono Mogor media, Bormar media mazé inore highlight goijjé de no dekíba. Buzó né, no goríbo ítara. Buzó né? Toi ehón asól hotá edde, ítara zodi waki endilla gorédden hoó de hoilé, mani hátiyar dóriyare saf gorédden hoilé, oinno oinno koumore yó ítarar hátiyar dóriyar sáñte sáñte ítarar faraillere yó mara foitto, koumore yó mara foitto. Maijjé né no mare? Rohingya koum zibá asé de asé, íbare zat forok gorí, dórmo forok goríyore, endilla goríyore ek mottat Bormar decóttu saf goríbolla buliyore Rohingya koumottú foila cúruttu zeén citizen accíl de asé, yían hári loi felaiyé. Hári loi baade step by step zulum gorí, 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 endilla goríyore 2017 mazé ARSA ye mani ki no hoó, military hamla goijjé hoiyóre, yían sirif ekkán bahana. Buzó né, Bormar hókumote zindigi bór ziníke Rohingya koumore zulum goijjé de asé, ínor hono juab nai ítarattú. Buzó né, ítarattú juab asé de honnán, 2017 mazé ARSA ye folana goijjé de yían. Buzó né, te ARSA ye goijjé de hoilé tuáñra ARSA re maro, ARSA re de mari no faros, kessú gorí no faros. Buzí faijjó né? Duniyar ziín niki bisar goróiya asé de asé, ítara fol no. Toi yar baade aró ekkán hotá iya, hoó de ARSA ye Hindu maijjé, en goijjé, un goijjé hoiyóre hodún mamela asé de, ín Hindu, ín ARSA ye maijjé de no. Buzó né, Hindu ókkolor report motafe añára zani faijjí de yar, iya 2017 mazé, 18 mazé, endilla ze thaim mazé clearance operation solai hoó de asé, e thaim mazé military ókkole Rohingyar fara loiyóre, Hindur fara loiyóre bazai accíl, dhake dhake accíl, ar Rohingyar siyara loi, Hindur siyara loiyóre ek dhoilla de tolla buliyóre, military ókkol ziín niki asé de asé, ítara hono Rohingya honno ere, Hindu honno forok gorí no fare. Marar mazé ceitta Rohingya de Hindure maijjé, mari baade fisóttu abar ziín niki Hindu ókkol hodún dóri baade, ítarar ot abar ulda military mari baade ín ARSA ye maijjé en hoiyóre, ARSA r fiçor uore tuli dibálla buliyóre, endilla drama ókkol banai de ín. Buzí faijjó né? Asól mazé militariye Hindu ókkole ínoré de Ruáingga buli tháriyoré fara dhoilla siyara. Te Bormar hókumotor torfóttu, Bormar wukil ókkolor torfóttu, ziín niki Bormar militarittú ziín thiañ háiye de asé lak lak miliyon miliyon, ínoré hózom gora forer. Te Bormar militariye ziyán hoiyé de asé, ítara yíanoré duniyar muúntu fori fúnadde, eén no de ki ítara ziyán hoódde asé, zalem ókkol ítarar hotá ín manibó, eén no. Ruáingga koumottún endilla házaro endilla mani ki nohó, pruf ókkol asé, sabut ókkol asé, Ruáingga koumoré zulum goijjé de. Buijjó niya? Te étolla buli aró hoódde bái ainol, Ruáingga koumottú ocánti ówa no foribó. Bolke ARSA ye 2017 mazé militari hámla goijjé de yíanor zoriya aziya fura duniya tán óiye, úñc óiye. Ruáingga hoódde uggúa endilla koum, zetará bicí deri foijjonto Arkanor mazé zulum háiyer aiyér, duniyaye nozor andaz gorí accíl Ruáingga koumottú hók, rait bekkún hári loi félaiye de. Buijjó né? Endilla 2012 mazé de onorá só, endilla 2012 mazé honó ARSA no accíl. Buijjó né? Akkiya hom mazé Mondu Bosir endilla zaga baza mazé militari hoddún zulum ókkol goijjé de asé. Bolke endilla 2012 mazé Akkiya hom mazé onorá hoi faro, 1,20,000 hañsá hañsí Ruáingga ókkoloré nizor fara tara furat di baade endilla goríyoré refuji IDP kemor mazé golai raikké de aijjó foijjonto asé. Buzí faijjó né? E thaimot ARSA accíl, no accíl. Eén no de ki Bormaye zedún fokkárai goríbo, gorók basi faribó, eén no. Ítara ahéri niyác foijjonto dúkabazi gorát táibo, misá dagabazi hotá hoóat táibo. Yíanor zoriya eén no de ki ítara basi zaibogói, Ruáingga basi zaibogói, yáto Ruáingga koum insáf no faibó, eén no. Sóra de duúre hámaka insáf faileyó, te Ruáingga koumottún ódde Ruáingga koumor azadilla buli óre sirif rasta ekkán yían no, aró oinno rasta yó beci asé, buijjó né? Demak holai hoi faro, buijjó né? Endilla kucíc gorí fare, buzí faijjó né bái enolla? Toi aññí hoitó saidde no hoilé aññí Bormar saidottú ki ki hoiyé de iín ó bekkún fúinni, yar baade Ruáingga saidottú ki ki hoiyé de iín ó bekkún fúinni. Aññí ín bekkún lamba cura kissá zudi eçé hoidde no hoilé tuáñra ín honikka no fúniba. Étolla uggúa shortcut video mazé barí gorí óre hokkán hotá aññí onoráre video ibá mazé hoibolla buli óre aiccí de. Buzí faijjó niya? Toi solok, kes solok, aró solok, ICJ mazé aijjó solat asé, 2000, mani, soler de mac ibár last foijjonto solibó. Solok, aró bout kessú goríbar asé. Toi fisóttu añára onorá bekkúne zani faijjum. Ar eén no de ki Bormar zibá niki zalem hókumot asé de asé, ítara uçé ICJ mazé zai baade ódde ítarar amana zibá niki asé de asé, éçe zaiyóre ódde Bangali Bangali gorér goi Ruáingga koumoré. Ruáingga koumor furana itihas asé, dokument ókkolor mazé Ruáingga hoóde ibá uggúa Ruáingga koum de yían, ítarar koumiyoti nam de yían. Buijjó niya? Toi ítara hondilla naforot híyanot goré de Ruáingga koumoré, ICJ r kuthor hákim ókkol ódde tarár hotáttu, riport ottu ítara sáf gorí óre zani faijjé. Buzí faijjó niya? Toi háire aññí ekka nozor ehón bái enol, bolke Ruáingga koumottú ARSA hoódde fati íbar cúkuriya gora foredde, duniyaré zinda gorí diyé de. Ruáingga koume lagatar zulum hái aiyédde, 2000 tó añára hár uggúa Ruáingga koume guzori giyé goi de hálot ínoré forai félai, hára forai félai, ekká gorí cánti failé. Buijjó niya? Ze thaimor mazé mesal dóro, Bormar mazé beca beci zulum háiye, zulum hónor zoriya Bangladecor mazé giyé ekká gorí cánti faiyé, ar Bormar ín forai félaiye. Buijjó né? Ya Bangladecor mazé ekka ekka zehón duk fair, Entu de uggúa mesal dóro Malaysia aiccí. Malaysia zehón ekká gorí cánti faiyé, Bangladecor duk faiyé de ín bekkún forai félaiye. Malaysiar mazé zehón duk fair ekka ekka, zehón Europe country mazé citizen mitizen fai azadi sáte soli faijjí, fura Arkanor, Bangladecor, Malaysiar fura itihas bekkún forai félaiye, ekkán diyan hotá monot rakí. Buijjó né? Ruáingga koumoré zindigi bór zulum gorí aiccé de inde bura buri hoóde añára fúinni. Lekin 2012 ttu dóra dóri óre lagatar ziín niki Ruáingga koumoré dóro gorí zulum gorí aiccé de asé, iín bekkún Ruáingga koume forai félai, sirif 2017 mazé ARSA ye maijjé de, ARSA ye hámla gorónor zoriya Ruáingga koumor uore zulum óiye de, iínoré be yad rakí de Ruáingga koume. Buijjó né? Endilla no. Buijjó né? 2012 ttu dóra hondilla kotol am goijjé de Ruáingga koumoré lagatar 12, 13, 14, 15, 16, buijjó né? Bordac gorí no fari Ruáingga koume guzori guzori haindé dúradde asé. Ó Allah, añáráre basai lobolla honíkkar defeçá asé né hoiyóre. Buijjó né? Social media thaim ot, mani website or zamana accíl. Añára bekkún fúinni dekkí de asé, endilla video ókkol foittó din uiththó, foittó din sirif Ruáingga koumor fara fura diyé de, Ruáingga koumoré haçi bak bak gorí félai de, endilla dhoilla dhoilla video ókkol accíl de. Buijjó né? Ehón social media zoriya kessú endilla añára nize, añár Facebook or mazé añí beci rakílam de asé video. Bolke China iínoré de Facebook company ye block de félaiye. Buijjó né? Ruáingga koumor loiyóre ducmoni sirif Mog Borma ye no. Buijjó né? Facebook, YouTube, endilla dhoilla dhoilla iín platform iín ot ducmoni goijjé Ruáingga koumor. Endilla beca beci video ókkol añí nizottú accíl, foto ókkol beca beci accíl. Buijjó né? Mobile or mazé añí zagói bóli ID mazé rakílam de, iín ot haçi félai iínoré giya gorí diyé de asé. Buijjó né? Facebookor violation hoiyóre, íinoré koros de félaiye, na íinoré nize sai fari, na download gorí fari. Buijjó né? Hotá óilde endilla ya. Te enno deki aijjó foijjonto endilla Rohingya koumottú nizor mobailot endilla zaga zoma raikké de endilla beca beci sabut ókkol asé, Rohingya koumoré zulum goijjé de. Te hér bái, enol hotá lamba ói giyé goi, yaddo 13 minit ói giyé goi de asé. Tuáñrattú honó tension gorá no foribó, Allar hañsé dua goríba, zalem hodin honó halotor mazé basi no faribó. Ar enno deki Bormaye zetún bóut dibo, doggói dagabazi goríbo, goróggoi. Te duniyar ziín niki insaf goróiya kuthor joj hákim ókkol asé de asé, ítara fol no. Buzí faijjó niya? Te hér, eddur mazé céc gorí dir. Assalamu alaikum.